una lectura diferente. Les voy a hablar de un escritor, novelista y cronista que me parece bastante interesante para justamente la temática es aquí en Ciudad de México. Personaje, este escritor, hizo un libro que se llama Los héroes numerados. Lo interesante de este autor es que él toca, si a ustedes les gusta ver la cuestión del fútbol desde otro enfoque, les invito a buscarlo. Entonces nos habla de los números como destino. Los fanáticos del fútbol atesoran el número como si fuera un símbolo de lo que representa ese jugador. Sabemos, la camiseta es la investidura de los héroes, lo cual fomenta el curioso fetichismo de coleccionar réplicas, como si las virtudes llegaran por contagio textil. Hace años, Martín Cojan, gran escritor y fanático de Boca Juniors, tuvo la oportunidad de acercarse en Argentina a Alex Aguinaga, el mejor jugador extranjero que ha militado en mi equipo, el Necaxa. Es lo que con el tiempo el balompié se transformó en una bolsa de valores donde muchos guarismos se volvieron posibles. Gracias por la rosa, Mike. Sin embargo, una costumbre resistente obliga a los aficionados a referirnos a las viejas posiciones. Hola Alex, ¿qué pasó? Estoy hablando un poquito acerca de un cronista deportivo y él nos está hablando más o menos de cómo es que él se acercó a esa parte de hablar de fútbol como si fuera simbolismos, la parte o la cara amable del evento, pero nunca nos retratan como la otra cara, ¿no? Así como que hay detrás del evento, ¿no? Y pues no todo es sad. También algunos museos pues se pusieron la camiseta para mostrarnos que también el juego es memorabilia, ¿no? Y muchos de nuestros... Voy a leer otro cuentito más, solamente porque Emanuel llegó tarde. Entonces le voy a leer un... Te unes a la fogata digital. Síguenos para más.